Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó Rohingya zati bái boin, keén asó buli acá gorí añár. Te yiántun tinnán kilip diyó, tinnán foto diyó ma. E fuain óiye de Arusur fuain. Tóile e fuain foto iín kiyólla diya foijjé de yián hoódde óile, eçé Kukilingaye hodún kilip dúrara. Hóde añár fuain aññí dóri de. Héen hoiyaré kilip dedde, iínolla bóli aziya koumor bazaror mazé añáráttu mojburan, mojburan koumoré sóbut ani diya foredde. Te ita aró hoódde ki, añára Mog bagiré, militerire manúic nodir. Te hétolla iín sóbut ókkol, dokument fottor ókkol koumor bazarot edde atte nize dehé bangori diddiya. Zibá Arusur Kukuling asé, hítare didde. Tóile mor bái ainol, e fuainnine gelde sáttar mazé, tokoriban ek sáttar uore itará manúic dóijje, dóriyaré itará tiní zone ze fuainnin dóijjil, fuainnin loiyaré Arkanor zobinot geil. Arkanor zobinot zaiyaré fuainninoré Mog bagir áñtor mazé tulí di. Ene itará gelde raitta, giyói de raitta íba no, gelde oraitta itará wafes abar kemot góille gái. Tóile Kukulinge añár fuain tuiyar hoódde, ítar fuain iína. Ítar fuain beggíne mila zulaiyaré 100 fuain noóibo. Tóile arún beggín kemottún fuain dóri dóri nizai itará Mog bagiré deddiya. Tóile itará zodi Arkanor zobinolla jahad goredde óile, fait goredde óile, híttar ofadar kuttar ókkol asé ya, híttar faáñor mazé zaiyaré ze fuainnin ham gorér, e fuainnin zobinot táker né, asé né, larói gorér né, onorá talac gorí soó. E iín tar fuain diya. Fuain iíne onorá añárár fuaindóre dóri dóri nizai, Mogoré de Bormáre di tar fuain tar zagat aái zargói. Te hétolla hoóidde bái ainol, iíne Arkanor zobinolla de e koumolla fáida goríbo yián hoódde óile hoddúr gorér hoódde yián onorá soóya. Toi yar age Kukilingaye kilip ókkol diyé. Hóde añáráttu házoinna binna mair soler, Mog loi fiça-fiçi soler, héen hoiyaré 2017-or foto ókkol duñrar. Toi mor bái ainol, ettór uggúa batfar, ettór uggúa dúkabas, ite koumor ham goillé ki goríbo? Tóile gelde hailla, gelde hailla Lambáciya hoóde yíanor mazé Kukulinga dóco. Tóile nobi suinnar kessúr fuain loiyaré. Tóile ite hailla Lambáciyar mazé mitin goijjé. Tóile héçe hoiyé dé ki, góre góre zaiyaré maincóre hoódde ki, mitin ó goijjé, bas góre góre zaiyaré maincóre hoódde ki, ARSU, Nobison Party, hóde ARSA, hóde añára beggín uggúa ói giyói, ettefak ói giyói. Héen hoiyaré kemor mazé zettót dawot der, fablike sual goredde. Eçé dhái ibár mazé tuáñra añáráre hoitó aiccó dé, dháir mazé toó eçé ARSAr edde Nobisonor manúic ena dehídde, ARSAr murubbi hó. Héen hoiyaré ítarattún koume súal gorér. Étolla hoóidde báiyain ól, iín honódin ekkán hotá kiyar raikbá, kuttá hoóde híbaré góror bútore zaga di nofaré. Góror bútore zaga dilé zodi age dóile gór yían hosor ói zagói. E arusu, kukulinga arusu dibá asé, Bangla arusu. Iín kuñrottú aró bottor. Iín kuñrottú aró bottor. Iínoré zodi kura Ruáingaye zaga diyó dóile, Ruáingattú ar honímikká théng diya noforibó, théng dibolla zaga notáibo. Kiyólla iín hosara koum. Ekkán hotá kiyar raikkó. Iín óiye dé hosara koum. Onorá só gelde háilla yó uggúa fua mari félaiyé, uggúa bái mari félaiyé. Toi hétolla hoóidde mor báiyain, fura Ruáingaré hoiyúm. Kuñr hoóde íbaré háñcor raká foré. Tóile arekkán hotá fúno. Kemor mazé zedukkún báiyain asó, onoráre hoóidde, zodi onoráre itará ARSA loi millí hán hoódde óile, ARSA ibá gíra bera sára noó, ARSA hoóde ibár mazé gíra bera asé, ibár mazé espikar asé, e ARSA dóil kuttar moto zar zar kinte ete hoó héndilla noó, ARSA hoóde ibár mazé beci cúndoijja rul kanun asé Allah dile. Ene tokká, tokká, tokká har ham zattún ziyán gorá foré héndilla murubbi ókkol tokká, tokká banai di raikké. Zotodin foijjonto ARSAttún añára beggín ettefak óiyi noó, eçé bútore honí kiyóre, honí kiyóre biccác nogoríba. Bas, Kukilingaye yar age yó gura gara fuain hodún dir, fuain híinoré yó dibar cómot maa baforé ki hoiyé, añára tuáñrar fuain híin ARSAre diyum de, héen hoiyaré fuain nigil de. Tóile fuain híinoré nizai Mog bagiré gosái dil. Kessú fuain mair háiye, ar kessú fuain kemot wafes aiccé. Bas, thaim mozin, thaimor uore koumor bazaror mazé dokument híin nelai diya zaibou. Ite Kukulingaye hoódde ki, aññí Mog bagiré nodir, Mogoré, Bormaré nodir. Diyos né nodos? Híinor furafuri sóiyi dokument fottor beggín añáráttu asé. Tui beimane, tui zaleme, tui kúniye, ze hodún koumor bazarot aái misá hotá hoór, iín wallái hári nofaribí. Iín añára dokument fottor raikkí. Zedin duniyair muúntu edde koumor muúntu nelai diya foré, hédin sobutor saáte nelai diyum. Tóile ebar Ibrahimor fañçot aiyí. Añárar zibá uggúa Ibrahim asé, Kukulingar bái. Ibrahime hoódde, ó báiyain, koume sulluk ó, koume ettefak ó. Ó Ibrahim bái, tuñí koumoré ettefak óito hoódde, accá, tuáñr ettefak hotá yían cúndor. Tuñí kuttaré kutta kalla nohoór, zalemoré zalem kalla nohoór, kúniré kúni kalla nohoór. Tuáñr báiye aziya fura koumoré kúni gorédde, duniyaittú hótom gorí féledde, eé? Iín tuñí maná ká nogorór? Tóile yíanor maáni óiyedde, tuáñra tin báiye mili Arkanor zobinot edde Bangladecór kemor mazé dui báiye hótom goríbou, uottú aiyaré de asé koumor bazaror mazé tuñí lebel diba. Tuáñrar biyaram óiye de yían. Allah dile koume tuáñrar biyaramoré bicí cúndor gorí buzí faijje. Ibrahim bái, dhailok ar nosolibó. Endilla fura koum furai zargói de thaimor mazé dua. Aijja tuáñr hándane kemor mazé de óite Arkanor zobinor mazé tuáñr hándane, tuáñr báiyainde zodi engori kúni gor, engori kúni gorer en hoódde óile, tuñí zodi aiyóre eçé koumor bazaror mazé dhailok dódde óile, tuáñr dhailoke ham no dibó. Tuáñr abas uddúa bon goró, ya tuáñre uddúa juab diya zaibó, tuáñre uddúa beizzoti gora zaibó. No? Ibrahim bái úñciyar. Ettefak ówa forer, solluk ówa forer, Allah dile añára Ruáingar zin murubbi ókkol asé, elomdar ókkol asé, tará ettefak ói koumolla ham gorér. Tuáñrattú ar dhailok diya no foribó. Ze tará gorér, tará koumoré hoibó, "Ó báiyain ól, aiyó ettefak ó." Bas, koume tarár hotá loibó de. Zattar hotá loibó de no. Dhaháitor gucthí, bodmacor gucthí, kúnir gucthí, iínor hotá loibó de no. Koume elomdar hoóde iínoré bicí ador goré, bicí matár uore rakíbolla kucíc goré. Híin hon tará? Social media mazé yían neeli aicé, koumor bazarot neeli aicé. Mogoré ze torika loi juab diya forer, hé torika loi juab der. Híinoré hoóde koumor lidar, híinoré hoóde activist, híinoré hoóde ettefak. Untú Mogoré bútore bútore lagai dibi, uottú aiyóre dhailok dibi, Ibrahim, iín bon gor. Tottún solluk óibolla hoó no foribó. Na? Beci afsus, beci afsus. Endilla koum furai zargói de thaimor mazé dua Ibrahim, tor báiye iín gorédde ki? Tui sóli kiyá no faror? Tóile tui sóli no faror maáni óilde tuáñr hándanor bútore maa boin sinno nái. Januarottún zendilla maa boin sinno nái, tuáñrattúno sinno nái. Tuáñra óile de januaror gucthí, háimanor gucthí boni giyói tuáñra koumor bazarot ai. Hétolla meérbani gorí toré tui córma. Toré tui córma, tor muk lukaiyér. Koumor bazaror mazé tor muk dahái honó faida no óibo. Nizam mari tak, tor izzottán tui basa. Zodi koumor bazarot ai aró zodi muk dahódde óile, ó bodmac, zalem, kúni hodún asé de tor báiyain, Arkanor zobinot de, Bangladecor zobinot tuli diyódde, híinolla buli tui beizzoti óibi. Híinoré zodi dobon gorí, híinoré zodi rukí no faródde óile, tor galo keliyar bon gor. Dóro beizzoti óibi tui. Tuáñra insán no. Sá tor báiye gelde háilla uggúa kúni goijjé. Sátta gelde, sátta de, e sáttar mazé tunnúa manúic mari felaiyé de. Sudde zalem hoçiyar. Hé? Tor báibaré tui rukí no faros uçá. Tuáñra hé tottó zalemor hándan ókkol. Tuáñra abar koumor bazaror mazé ai dhailok dibi. Keliyar bon goró. Assalamu alaikum wa rahmatullah.